Hello, a chàirdean, agus fàilte gu Cluicheamaid. A bheil am mic air? Tha. Far a bheil sinn an-diugh a' dol a chluich beagan a bharrachd Donut County. Now, dìreach gabh mionaid, ach tha mi a' dùnadh na cùirtearan. Sin e. Feumaidh gu bheil dòigh ann ceàrnag bheag anns a bheil mi a dhèanamh nas lugha gus nach fhaic thu, is gu dìreach space air dà thaobh. Ach chan eil mi air sin a lorg fhathast. So, ma tha duine agaibh eòlach air Streamlabs agus comasach air sin a dhèanamh, cùm fios rium, mas e ur toil e. Tha sinn air ais. Mar a thuirt mi cola-deug air ais, tha sinn air ghluasad gu bhith a' dèanamh stream gach cola-deug. So mar sin, an t-seachdain seo chaidh, bha video againn mu dheidhinn Among Us, agus rinn sin uabhasach fhèin math, aon de na videoan a tha as, dè thuirt sinn an t-seachdain seo chaidh, as seallte, no rudeigin mar sin. Latha math, Ciaran McIntosh. Math thu fhèin fhaicinn. It's been a while since I've been here. Well, 's e ùine a th' air a bhith ann on a bha mise ann cuideachd, so tha sin taghta. Ach, aye, yeah, so rinn sinn video mu Among Us an t-seachdain seo chaidh air a' YouTube. 'S dòcha gun cuir mi ceangal dhen sin sa chat, dìreach air eagal 's nach fhaic duine agaibh e. Ach feuch alt click nuair a shlaodas tu e. Ah, inntinneach. Ok, feuchaidh mi sin. Alt. Wow, ok. Sin nas fheàrr, tha mi a' smaointinn. Yeah, chan fheum thu buileach na cùirtearan agam fhaicinn. Mòran taing, I think it's nice. Aye, cuiridh mi ceangal dhen a' video sin. So bha sin spòrsail a dhèanamh agus tha e math fhaicinn gu bheil e air còrdadh ri daoine, ach tha sinn air ais airson barrachd streamadh an t-seachdain seo. Agus bu chòir gum bi video eile ann air a' YouTube an t-seachdain seo ri thighinn, tha mi dìreach air crìoch a chur air sin agus sin a chur suas. So bidh sin agaibh an ath Dhihaoine, is an uair sin bidh sinn air ais an seo. A thaobh geamaichean, tha mi an dòchas, ach chì sinn, tha mi an dòchas gun ruig sinn deireadh Donut County an-diugh. Agus an uair sin dh'fhaodte gun gluais sinn air adhart gu geama caran indie eile mar Journey. Bha còir againn Journey a chluich o chionn mìosan ach cha do dh'obraich e. So, ach chì sinn, chì sinn na nì sinn. Agus, aye, chì sinn cuideachd an till sinn gu Valhalla, cuin a thilleas sinn a Valhalla. Sin coltas car neònach air sin. Ach an-dràsta, tha sinn a' dol a chumail oirnn le Donut County. Dìreach dol a ghluasad seo beagan a bharrachd. Ok, 's dòcha mar sin. Sin nas fheàrr. Tha mi a' smaointinn gu bheil sin nas fheàrr. 'S urrainn dhuibh fios a leigeil mura h-eil. Ach Donut County. A-nis, an t-seachdain seo chaidh, thòisich sinn, bha sinn anns an toll a tha seo. Agus bha BK, cha robh BK a' gabhail ris idir gur e a bha coireach. Ò, tha e cute gu bheil dithis aca air gaol cho mòr a ghabhail air a chèile. 'S ann aig gaol a tha an latha 's an oidhche. Tha e fìor. Cha toil leam seo idir. Is toil le BK agus Mira contraiche aca. Gaol agad air sgudal. Gaol agad air sgudal cuideachd, agus gaol aig a h-uile duine an seo air sgudal. Carson mura robh, an dèanadh sinn an uiread dheth? A bheil dachaighean a h-uile duine, an e dìreach sgudal a th' ann an dachaighean a h-uile duine dhutsa? 'S e? Na can sin mu na trailer agamsa. Aye. Is fìor thoil leam salt agus pepper. Yeah. Dè thachair dhan an trailer agad, a Phiobair? Well, às dèidh mi fhìn is Salainn a' dol air dà shlighe, chaidh mi gu Pàirc Craobh Joshua airson beagan fois a ghabhail. Thug mi leam an laptop agam airson videothan eòin a choimhead. Joshua Tree. Left click to deploy hole. Okay. Dè 's urrainn dhuinn dèanamh an toiseach? No. Sa trailer aige. Yeah, tha e inntinneach, tha mi a' smaointinn aig fìor thoiseach, oh. An urrainn dhuinn. Aig fìor thoiseach a' gheama seo, bha sin sin. Tha mi a' smaointinn. Oh, feuch. Tha mi a' tuigsinn. Right, tha mi a' tuigsinn a-nis. Aig fìor thoiseach bha e gu math sìmplidh, ach tha mi a' smaointinn fhad 's a tha e a' dol, tha e a' dol a dh'fhàs nas toinnte. Rudan eadar-dhealaichte a' dol. Ach tha e a' còrdadh rium, geama àlainn a th' ann agus mar a bhios mi daonnan a' cantainn air a' channel a tha seo, tha ceòl a' gheama dìreach àlainn. Ach, aye. Ciamar a tha sibh uile? A rèir choltais tha ceathrar agaibh a' coimhead an-diugh, fàilte oirbh uile. Tha e math ur faicinn. Ò, bhobh, cha robh mi airson sin a chur. Buileach nas mall. A bheil sìon eile ann? Tha. Gabhaidh sinn iad seo uile. Tha mi fhèin air a bhith cluich geamaichean, mar a bhiodh dùil. Tha mi air a bhith cluich, actually, mòran Star Wars Episode 1 Pod Racer. Fhuair mi sin mu àm mo cho-là-breith agus tha e math, ach tha e doirbh, agus tha e inntinneach, cha do mhothaich mi, fhios agad, deagh lìbhrigeadh, gum bi latha sgudalach agad. Cha do mhothaich mi really, le geamaichean mar Mario Kart tric, tha na levels gu math eadar-dhealaichte, agus tha cuid nas duilghe na cuid de na levelan eile. Ach ann am Pod Racer, bha mi a' smaointinn am beachd a bh' aca, 's e, right, chan fheum sinn really na levelan a dhèanamh nas duilghe, dìreach nì sinn nas fhaide iad. So cuid de na laps, tha iad mar 3 mionaidean a dh'fhaid. Agus chan eil e cho spòrsail sin. Agus cuideachd nuair a bhios daoine a' dol seachad ort, tha, 's dòcha mar leth-mhionaid agad airson, fhios agad, faighinn air ais air am beulaibh, ach mura nì thu sin, tha dìreach, chan fhaigh thu iad airson an còrr den level, tha iad ro fhada air falbh. Tha e car neònach. Ach 's e geama a thàinig amach o chionn mu 20 bliadhna a-nis, so chan urrainn dhomh cus gearain a dhèanamh.